Айбазланы Расулну белләу қарт аннясы Марина жырлайды. Жаңы айға узалып, мен тағайым сеңілчек. Аллах берген балачығым, жұқла болмай ергенчек. Таурықладан толтырып, мен тіккенде жастықчық. Tilekleden tezginlep, sırğanma jurğançık. Jukla ulakçık, bellavlav qurbolayım. Sağışladan bol keri, men qatını saklayım. Tatlı tüşke bölene, Cun ana kölümde. Qarta taңы qamasın, tağıp tepsi belenge. Altın kuş uçup gelsin, düşüngde igilikке. Kanatından sen tutup, uç yulduzlu Mekke. Düşlerinde juğunsan, kuş dizginde sen uçsan. Ösüp saban urursa, bizge dağın bulursa. Bella, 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 lau. Bella, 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 lau. Bella, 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 lau. Bella, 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 lau.